Kemarilah dan dengarkan. Apakah kamu mendengarnya? Ketika aku menginjak rem, ada suara dengungan yang konstan. Apakah kamu tahu alasannya? Pergilah ke depan dan periksalah. Jika kamu pergi ke bengkel, mereka akan membuatmu mengganti minyak rem, memoles cakram rem, atau bahkan dalam kasus yang serius, mereka akan membuat Anda mengganti seluruh sistem rem. Itu menghabiskan banyak uang, tapi masalahnya tidak terpecahkan sama sekali. Sebenarnya ada bagian di mobil kita. Banyak bengkel yang enggan memperbaikinya, karena harganya sangat murah. Kemarilah lihat, ini dia yang disebut sensor penguat rem. Mari kita bongkar, sangat mudah untuk melepasnya. Pertama cabut dulu, lalu cabut pipa di ujung ini. Ikuti pipa ini ke bawah. Cabut saja. Oke, lalu terus turun. Lalu tarik ujung ini juga. Oke, lihat. Sekarang Anda dapat melepaskannya dari sensor penguat rem, memonitor tekanan vakum di dalam pompa booster. Secara real time jika terjadi kerusakan, tekanan negatif tidak seimbang, dan vakum tidak cukup. Itu akan menyebabkan pedal rem menjadi keras, atau bahkan sulit untuk dipecahkan, dan akan ada suara dengungan. Dalam kasus ini, yang perlu Anda lakukan hanyalah mengeluarkan beberapa dolar untuk membeli yang baru dan menggantinya, masalahnya akan terpecahkan. Ikuti saya pelajari tentang mobil setiap hari.